I mi ke kuminsá ku e parti di transparensia. Anto, hasi esaki a base di un deal ku den komunidat, tempu ku el a keda realisá, a kousa mas hopi, ban bisa, duda, insatisfakshon. I ta trata di e deal di LNG. I pakiko esaki ta algu ku pa nos hopi insatisfaktorio? Pasobra e deal a tuma lugá, si bo wak bon, na unda solamente familiar, solamente sosio di e propio ofisina di abogado a keda envolví. I mi ta djis menshoná e echo ku tur e, ban bisa, e entidatnan semi-gubernamental ta kai bou di e promé minister. Promé minister tin, ban bisa, komo su minister di energia, su primo, un otro primo ku ta ruman di minister, tabata, segun presidente, komisario di RDA, ja, Refineria di Aruba. Nos tabatin promé dos hefe, dos manager, CEO di WEB, ku tabata kontra henter e deal aki, pasobra e no tabata kumpli ku sierto rekisito ku mester hasi, manera un due process, due diligence, tur e kosnan ei. Anto, nan a kita ku un suma hopi hopi grandi, segun e abogado, kita e direktornan for di kaminda, remplas'é ku swa di promé minister. Anto, otro entidat importante ku a hunga un ròl den esaki ta utilities, na unda a bin, ban bisa, komo direktor un ex-parlamentario di partido MEP, kasá ku un koordinadó importante di promé minister. Anto, e ofisina di abogado ku tabata envolví tantu pa Refineria di Aruba, komo utilities, komo WEB, tabata e negoshi, bo por bisa, e ofisina di abogado di tata di promé minister. Anto, si bo wak esei, tur instituto ku tin algu di ber ku henter e negoshi aki, pasobra otro mi no por yam'é, ja, tabata gewoon familiar hopi serka i sosio hopi serka. Anto, esei realmente na momento ku transparensia no tin, e ta duna tur motibu pa kuminsá duda di integridat envolví akinan. Pakiko? Pasobra tin algun kos kontradiktorio. Si nos wak, ban bisa, komersialmente pa partido pa e WEB, WEB ke desaroyá bai den un direkshon mas duradero, pero na momento ku ta firma un deal, un akuerdo di 20 aña, bo por bisa, hey, WEB no por hasi muchu kos mas den ekuashon di inovashon pa otro, ban bisa, posibilidat di energia. E ta keda mará, pasobra indudablemente komo WEB ta e kumpradó prinsipal awor di LNG, e mester kumpli ku sierto rekisito, ta imposibel ku ta otro. Riba dje, ku e desaroyo ku tin na mundu, ku tipo di energia nobo, WEB no por hasi nada, WEB no por baha su gastu bou di akuerdo ku tin awor. Ke men bo ta evitá pa WEB sigui desaroyá, bo ta bai kontra e mesun prinsipio di gobièrnu di ban bisa, sostenibilidat duradero, bo ta bai kontra yen di otro kos. Pa WEB tambe, e echo ku tambe ku akuerdo no a hasi un investigashon debido, ku no sa si LNG gas por sirbi tur e diferente motor, pasobra kada motor risibí tin otro eksigensia, si e gas no ta mester kargá di WEB mes.